Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Коронавирусэн нюръяськонлы ватсаса коньдон чаклазы туннэ Удмуртиысь Кун Кенешлэн сессияз депутатъёс. «Наша инициатива» программая ӵектосъёсты ар пумозь куто. Проектсэ келяз ни Ижкарысь 181 номеро нылпи сад. Элькунысь школаослэн каникулъёс азьланьтӥсько. Ува ёрос лыдӟиськонниын нылпиослы мӧзмыны дыр уг сёто. Коронавирусэз алон вылысь куронъёс Россиын кужмоятэмын. Нимысьтыз пуктэт юнматӥз Роспотребнадзор. Озьы 28-тӥ коньывуонысен трос калык люкаськон интыосын, транспортын, машинаос дугдылонъёсын но лифтъёсын эм маскаосты одно нуллыны кулэ луоз. Озьы ик уж кагазын верамын, улосвыл кивалтӥсьёс интыысь эпидемъюгдурез чакласа, ӝоггес черланы быгатӥсь муртъёсты утён понна ужрадъёс кутыны кулэ. Нош калыкез сюдон интыос 23 часысен 6 часозь ворсамын луыны кулэ. Собере мер транспортын ӵемгес дезинфекция ужрадъёс ортчытъяно. Нош кызьы толалтэ кезьыт куазен нуллоно маскаосты, ӵектонъёссэс верало ӧнерчиос. Соослэн верамзыя, одӥг пол кутӥськись маскаос оскымонгес, нош клапанэн маска уте кузёзэ гинэ. Соин адями коронавирусэн висе ке, со пыр вируслы потыны могӟет ӧвӧл. Нош тол куазен маска шокамъя нюла. Озьы со ачиз кышкыт луэ, отчы бактериос, вирусъёс лякисько. Сыӵе маскаен ветлыны эмчиос уг лэзё, воштыны косо. Озьы бере, толалтэ маскаослы уксё тросгес кошкоз. Чакламъёсъя, та дыре одӥг маскалэн дуныз 10 манет котырын. Коронавирусэн нюръяськонлы ватсаса коньдон чаклазы туннэ Удмуртиысь Кун Кенешлэн 28-тӥ сессияз депутатъёс. Эшшо кыӵе ужпумъёс эскеремын вал сессиын, со сярысь Светлана Пикулева ивортоз. Сессилэн ужез чуслон минутысен кутскиз. Депутатъёс буре вайизы Удмурт Элькунлэсь дано кунмуртсэ, Кун Кенешысь депутатэз, тазалыкез утёнъя уно катъёслэсь кичӧлтӥсьсэс Зоя Степноваез. 23-тӥ куарусёнэ со улонысь кошкиз. Коронавируслэн вӧлмеменыз нюръяськонэн герӟаськемын вал сессилэн ужан радысьтыз кӧняескы ужпумъёс. Со сэрен ик элькунлэн та арлы коньдэтаз но воштонъёс пыртоно луиз. Туннэ трос калык висё асьме элькунын, но не только асьме элькунын, но быдэс мирын, шуом-а, асьмеосты со пӧлынтӥ уг ортчы, и соин ик кулэ выль местаос больницаосын, и 960 миллион уксё дополнительно бюджетэ чакламын. Со и басьтыны, шуом, средства защиты, чтоб врачъёслы, калык, кудӥз та бордысен ужа, и соос ваньмыз пыртэмын бюджетэ. Пандемилэсь трос ыштонъёс адӟо пичи предприятиос. Соослы юрттон вылысь депутатъёс выт тыронъя катэ воштонъёсты юнматӥзы. Соосъя аренда понна дунзэс ӝынылы кулэстэм огазеяськонъёс ваньбурлы выт кык поллы пичигес тырыны быгатозы. Ваньзэ ӧвӧлзэ сессилэн ужан радаз 28 ужпум пыртэмын вал. 13-ез со пӧртэм катчектосъёс. Депутатъёс нырысетӥ лыдӟемен юнматӥзы Удмурт Элькунлэн праздник но буре ваён нуналъёсыз сярысь катчектосэз. Та дырлы законын 30 пала сыӵе нуналъёс пусъемын. Кунлыклэн нуналэз, Конституцилэн нуналэз, мон шумпотӥсько, татчы пыртэмын удмурт кылъя нунал, ведь асьмеос пусйыны кутским сое 27-тӥ шуркынмон толэзе. Озьы ик песянайлэн нуналэз, Гербер шулдыръяськон. И со законъя уже ваньмыз тодмо, валамон, кыӵе нуналэ и марлы со пусйиське. Кыкетӥез люкетэз со герӟаськемын буре ваёнъя нуналъёсын, шуом, ведь со адямиос, кудъёсыз туж бадӟым пытьы кельтӥзы асьме историямы. Нош парламентаризмез азинтонын бадӟым пытьы кельтэм адямиос понна нимысьтыз данъет кылдытэмын. Удмуртилэн кунлык нуналэз азьын нырысетӥоссэ сыӵе медальёсты сётӥзы Удмуртилэн Вылӥ Кенешеныз кивалтэм, шаермылэн дано кунмуртэзлы Валентин Тубыловлы но Кун Кенешлэн вань ӧтчамъёсызлэн депутатэзлы Софья Широбоковалы. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Коронавирусъя пандемия вакытэ Удмуртиысь фермеръёс элькун коньдэтысь ватсаса 155 миллион манет пала басьтыны быгатозы. Куриськонъёсты кутон 26-тӥ коньывуонэ кутскиз, 10-тӥ шуркынмонозь мыноз. Юрттэтэз азьвыл «Агростартап», «Начинающий фермер», «Семейная ферма» программаосъя но гурт кооперативъёслэсь ваньбурзэс выльдыны грантъёс басьтымтэ фермеръёслы сётозы. Коньдонэз грант сямен висъялозы. Фермеръёс троссэ 6 миллион манет курыны быгато. Сое пудо но техника, переработкалы тӥрлык басьтыны, ваньбур поттыны но мукет ужъёслы кутыны луэ. Грант басьтон понна одӥгез валтӥсь курон: котькуд 1,5 миллион манетлы одӥг ужан инты кылдытыны кулэ. Чорыг вордонъя «Пихтовка» предприятие туэ 12 ужан интыос усьтӥз. Сыӵе луонлык кылдӥз Осиновка гуртын 500 йыр скаллы ферма пуктэмзы бӧрсьы. Нош матысь аръёсы пудо вордон удысэ эшшо тросгес адями кутыны быгатозы. Чакланазы Пихтовка каргуртын но Бадӟым Кивар гуртын кык гид ӝутыны. Если адями гуртын улэ ке, тани та адями мед шедьтоз уж инты гуртын. Если адями ужа ке гуртын, со улыны кулэ озьы, кызьы улэ западной фермер. Вот соку вот мон малпасько, вот асьмелэн гуртмы улоз, гуртысь адямиос уз кошке. Нош та нуналъёсы Пихтовка рыбхоз чорыган вакытсэ йылпумъяз. Ваньбурзы кылем арын мындагес ик, 980 тонна пала люкаськиз. Асьме дорын будэтэм карпъёсты шаерамы сяна Татарстанэ, Башкирие, Чувашие, Москвае, Оренбурге но мукет каръёсы келяло. Ижкарысь Ленин ёросысь «Локомотив» стадионын выльдӥськон ужъёс мытэмын. Ар талэсь азьло ай со интые трос этажъем корка пуктыны туртто вал. Но Ленин ёросын улӥсьёс пумитъяськыса Элькун тӧролы вазиськизы. Соку Александр Бречалов стадионэз нимаз кузёлэсь басьтыны оскытӥз. Нырысь валысь лэсьтӥськисьёс футбол бусыез тупатъяны кутскизы. Со быльырась ошмесъёс сэрен нюромемын вал. Дренажзэ бадӟымгес кароно луизы, выльдэм бусы азьвылэзлэсь бадӟымгес но луоз. Таиз арня куспын сое искусственной шобретэн вӧлдозы ини. Со сяна, стадионын куать бызьылон, могӟетъёсын 100 метръем сюресъёс луозы. Туэ ужъёслы «Россия чукун сюресъёс» огазеяськон уксё висъяз 30 миллион манет, нош огъя 100 миллион манет кутыны чакламын. Шаерамы ужзэ азьланьтэ «Наша инициатива» программа. Ӵектосъёсты куто Выль арозь. Программа ог кык ар ӵоже ужатозяз 300-лэсь уно ӵектосъёс вормизы но улонэ пыӵало ини. Туэ Ижкарысь 181 номеро нылпи сад но со программае пыриськыны мылкыд кариз. Пыр-почгес дасям адӟытонамы. Ижкарысь 181-тӥ нылпи садын котькуд группаысь пиналъёс арнялы кык пол физкультурае ветло. Татын спортэз гажан но яратон мылкыдзэ адӟем карымон. Котькуд аре элькун но ёрос ӵошатсконъёсы пырисько, бызьыло, эстафетаосын нюръясько, куасъёс вылын ветло. Озьы трос вормонъёс басьто. Залын сяна, спорт урокъёс урамын но радъясько. Но жаляса верано, 181-тӥ номеро нылпи садын спорт площадказы ушъяськымон ӧвӧл. Милям площадкамы ӧвӧл, кытын заниматься карыны. Ми же со понна нылпиосты уг переживать кариськом, кытын ке усё, кытын ке вӧсьны луэ асфальт вылын. Вот милемлы площадка чебер кулэ вал лэсьтыны. Также мон тани та коркан улӥсько, милям тоже площадкамы ӧвӧл нылпиослы. Чисто мумыос-айос сюрес вылын шудо, бызьыло, но отын же машинаос ветло. Та нылпи сад вӧзысь 187-тӥ номеро юртын улӥсьёс «Наша инициатива» программае пыриськыны мылкыдзэс веразы. Зэм но, корка азбаразы шудон интыос ӧвӧл. Куронъёсъя, ӵектослэн дуныз 1 миллион манетозь луыны кулэ. Со борды уксё ватсало на улӥсьёс но спонсоръёс. Нылпи садын ужасьёс но улӥсьёс кенешыса огкылэ вуизы, площадкалы инты но тупамон шедьтӥзы. Что есть возможность, и мы, в принципе, не против, чтобы этот участок использовался и жителями этого дома. Мы в проекте предусмотрели отдельный вход для них, то есть тут будет забор, ворота, замок, и жители могут пользоваться этой площадкой. Соответственно, у них появится место, где они могут гулять с детьми. Дети наши, дети ходят в наш детский сад, поэтому мы обеими руками за. Нылпи садлэн ӵектосэзъя выль площадка ог 500 квадрат метръем луоз. Бызьылон сюресэн, резина пырыосын шобыртэм спорт бусыен. Вӧзаз ик пичияк спорт огъет но интыяськоз. Отын покчиос футболэн, волейболэн, баскетболэн шудозы. Туннэ 181-тӥ номеро нылпи сад ӵектоссэ «Наша инициатива» программае келяз ини. Ватсало на, мылкыд карисьёс «Наша инициатива» программае Выль арозь ӵектосъёссэс ыстыны быгато. Нош вормисьёслэн нимъёссы вуоно арын шараямын луозы. Анастасия Пушкина, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Ижкарын Удмурт кун университет бордын тодосъя коллабораци юрт усьтӥськиз. Со ужзэ мытӥз «Образование» йӧскалык ӵектос улсын ватсаса тодон-валан сётон понна. Отын ар ӵоже дышетскыны быгатозы 400 быдэ вуымтэос нимаз яке классэн ӵош лыктыса. Дышетозы цифровой сӧзнэтъёсты, лобась аппаратъёсты, биологиез. Занятиосты ортчытыны туала лабораториос кылдытэмын. Есть хороший уже опыт, когда сами школы заявляются: «Мы хотим», узнав о том, что есть такой дом научных коллабораций. Можно записаться на портале, там, где у нас записываются во всё дополнительное образование, то есть в любые кружки и секции. Все эти программы Дома научных коллабораций, они присутствуют. Университетъёс бордын ужась коллабораци юртъёс эксперимент чотын туэ усьтӥськыло. Отчы 30 улосвылъёс гинэ пыро. Удмуртиын та юрт ватсаса тодон-валан сётонъя сӧзнэтэ пырись мобильный кванториум «Точка роста» быгатонлыко нылпиослэн центрзы радэ пыртэмын ни. Нош со дыре элькунысь школаосын каникулъёс азьланьтӥсько. Тодады вайтом, выль черезалон вылысь туэ соос одӥг арнялы кемагес кыстӥськозы. Ува ёрос лыдӟиськонниын нылпиослы мӧзмыны дыр уг сёто, пӧртэм ужрадъёс ортчытъяло. Увае вуылӥз Вероника Ваулина. Ведущий ведёт, да? Кто задел, застрял, да, на лапоть наступил, значит, того называем небыльток. Ува ёрос лыдӟет юртысь ӧнерчи Зоя Зарипова пиналъёсты кутэн шудыны дышетэ. Туннэ Уваысь дышетскисьёс удмурт шудонъёсын тодматско. Арня ӵоже лыдӟиськонниын вань ужрадъёссы шаертодонлы сӥземын. Туннэ мон соосты, пиналъёсты, тодматӥсько удмурт шудонъёсын. Табере пиналъёс чик шудыны уг быгато ни, тем более удмурт шудонъёсты трос уг тодо. И дасяй тӥни и кутэн но шудон, ӵушконэн но шудон, и удмуртъёс тани мед тодозы шуыса, ӟучсэ но почта, сыӵе шудонэз мон соосты адаптировать кари удмурт. Озьы ик удмурт дӥсь вуронъя но суредаськонъя мастер-классъёс, элькунлы сӥзем викторинаос, удмурт сям-йылолъёс но тунаськонъёс — котькуд нунал лыдӟиськонниын пӧртэм ужрадъёс чакламын. Здесь будет проходить каждый день какие-то новые мероприятия. Вот сегодня у нас игры, завтра там квесты будут. Интересно, мы цифры какие-то на удмуртском языке именно нас учат говорить. Игры удмуртские изучаем. Нылпиос мед татчы ветлозы, дырзэс мед компьютерлэн медаз висъялэ, да, компьютерлэн. Туэ элькунамы пиналъёслэн школа каникулъёссы кузятэмын, одӥг арнялы йылэтэмын. Соин валче Уваын дышетскисьёслы мӧзмыны дыр уг сёто. Удмурт арня вӧзы ӟуч нуналъёс но радъялозы на. Лыдӟет юртысь нылпиослы сӥзем книгаосын но тодматозы. Пайдалыкез ужрадъёслэн шӧдӥське, шуо татын ужасьёс. Нылпиос тросгес лыдӟиськыны, удмурт книгаосын тунсыкъяськыны кутско. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нылашъёслы радъям «Чеберинка» элькун вожвылъяськон йылпумъян люкетаз выжиз. Шаерысьтымы тужгес усто чеберинкаос финаллы дасяськыны кутскизы. Жюрилэн ужамез но интернет пыр куара сётон ортчытэм бере финалэ тужгес шерчиосыз нылашъёс потӥзы. «Чеберинка» конкурс «Чеберай» марафон ӵектослэн ог люкетэз луэ. Мылкыд карисьёс трос. Оглом конкурсэ 30-лэсь уно вазиськонъёс вуизы. Жюриен быръем но интернет пыр куара сётон бере соос пӧлысь ӝыныез финалэ потӥзы. Вераны кулэ, нылашъёс понна мур пуштросо чеберлыкъя элькун конкурс шаерамы нырысьсэ ортчытӥське. Финалын нылъёслы сцена вылын куать ӵошатскон пыр потоно луоз на: выжыкыл номер пуктоно, инкуазь материалъёслэсь экодӥсь возьматоно, киужъёсынызы тыро-пыдо адӟытон дасяно. Финалмы ортчоз толсуре калыкъёслэн эшъяськон юртазы. Отын ми возьмаськомы 15 нылашъёсмес. Соос ини сцена вылын асьсэды возьматозы, но тодомы, кин луоз вормись. Луоз куинь вормисьмы котькуд арлыдъя категориын. 6 аресысен 9 аресозь, собере луозы 10 аресысен 13 аресозь, но бадӟымъёсыз 13 аресысен 16 аресозь нылъёс. Глазкарысь шаертодонъя музейысь ӧнерчи Россиысь 50 устоосыз экскурсоводъёс пӧлы пыриз. Екатерина Тукбаева вылӥ дунъетэз «Лучший по профессии в индустрии туризма России» ӵошатсконын басьтӥз. Отчы 45 улосвылъёсысь 600-лэсь ятыр ӧнерчиос пыриськизы. Екатерина Олеговна визиткалы дасяз «Дворцовые тайны» экскурсиез. Со экскурсия карамы ортчытӥське регионъёсысь лыктэм куноослы, тодматэ историен, мифъёсын, легендаосын, кудъёсыз одӥгез но тужгес но чебер Глазовысь зданилы сӥземын, герӟаськемын со зданилы, культурный центр Россия сярысь мадиськиз. Вожвылъяськонлэн федерал люкетэз заочной амалэн ортчиз. Конкурсантъёс возьматыны но мадьыны кулэ вал улосазы туризмез азинтон пумысен малпанъёссэс. Екатерина Тукбаеваез вылӥ дунъязы тунсыкъяськыны быгатэмзэ, шаермы сярысь усто ивортонъёс дасямзэ. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.